Belli dünya pulları er vaqıt rağbetliler, çünki yahşı keyfiyetli ve qolaylı. Amma öyle ayaqqabını vatanda endi çoqtan yapmaylar. Milliy pullarnıñ çoqusı çoqtan endi halqara olğanlar. Ayaqqabını alğanda, aqlımızğa bile kelmey ki, olarnıñ çoqusı ukrain fabrikalarda yaratalar. Endi 24 yıl Ukrainada italiyalı ayaqqapcıları çalışalar. Kiyevde ufaq quvetnen başlay ediler, endi olarda 2000 yarım adam çalışa. Bu ayaqqaplarnıñ yarısını Avropağa ihrac içün yollaylar. Birinci künden etiketkada Made in Ukraine yazıla. Yazıq ki, yahşı ayaqqapnı tikmek içün Ukrainada yerli malzemesi yoq. Onıñ içün olar İtaliyadan kelgen malzemenen çalışalar. Lâkin, meselâ, terini sıqça ukrainalını qullanalar. Em de italiyalar Ukraina ayaqqap tiküvine öz tehnologiyalarını ketirgenler ve olarnı iyi ukrainlen birleştirdiler. Bu ayaqqapnıñ tübü italiyalı, tiküv, bizimki. Mına böyle oldı da bu tehnologiyalar yardımınen yerli mahsulatında oña etmegen öz özgünligi peyda olğan. Bizge o yahşı mahsulatnı yapmağa yardım etti. Onıñ içün bu şeylerni ihrac etmege mümkün, em de Ukraina onı yahşı yapa. Statistik malümatlarına köre, Ğarbiy Avropağa ve Şimal Amerikağa Ukraina yaqıbnı ve urbalarnı milliard dollarğa ihrac ete. Avropa Birligine er yıl biz 6 million ayaqqap çiftni yollaymız. Tek yüksek keyfiyetli şeylerni bereler, halq uydurğan. Halq şeadetnamelerni alalar, başqa sürette şimdi çalışmağa olmay, işletmesinde yapılmağan mahsulattan aşlap azırğa qadar nezaret eteler. Öyle talaplarnı bazar istey, mahsulat bir niyetlemege bile kelişmese, onı almazlar. Ustalar aytalar ki, ayaqqapnıñ keyfiyeti onı yapılğan aletlerden bağlı. Er kes onı bile, onıñ içün yenilemesi içün aqçalarını tutmaylar, aletlerni er vaqıt yañılıştıralar. Zemaneviy soylarını er vaqıt yañı olmasa da alalar. Bizim ayaqqap fabrikalarımıznıñ saipleri yabancılar olğanını yahşımı, yoqmı? Ritorik suali. İşletmeleri işsiz turmaylar. Adamlarda iş, para, bergileri bar. Em de italiyalı ayaqqapçılarnen kelgen aqçaları tek paralar degil, o, aletler, tehnologiyalar ve satıluv bazarları. İtaliyada da. Made in Ukraine etikatkası da bizim ülkemiz içün pek semerlik reklaması. Böyleliknen dünya biznesine Ukraina yavaş adımnen özüne yolunı çinlene. Öz vatanda italiyalıları oynaytlı ve ucuz ayaqqaplarını ete ediler. Öyle tehnologiyalarnen mında da çalışmağa başladılar. Er yıl fabrikalarda yañı qış ve yaz toplamalarını yaratalar, ayırıca Avropa ve İtaliya içün, ayırıca Ukraina içün. Bu ayırıluvnıñ sebepleri bir qaç, birincisi beden, bizim qadınlarımıznıñ ayaqları şişman, onıñ içün modelni İtaliyada yapalar, soñ bizde tüzeteler. Ekinci sebep, farqlı memleketlerden adamlarnıñ istekleriniñ farqı. Avropalılar ayaqqaplarnı almağa sıqça seveler, em de farqlı tüslerden ve ayatnıñ bütün vaqialarğa bağlı olğan. Ukrainler, aksine, ananeviy renklerni ve yıllarca alışqan modellerni almağa seveler. Belki de onıñ içün ukrainler tabiiy malzemelerniñ yerine daa paalı kerçek teren ayaqqaplarnı seçip alalar. Avropalılar sintetikni begeneler ve onı sıq deñiştireler. Öyledir o ya da sebebi başqasında. Amma aynı öyle şaraitler fabrikalarnıñ çeşitini yaratalar. Qayd eteyik ki, farqlı ülkeler içün yaratılğan ayaqqap pekitmenen de farqlana. Onıñ içün fabrikada eki yolağı. Birisinde töpesini tabanen yapıştırıcı ile birleştireler. O, qolay. Başqasında yapıştıruv, çeken tehnologiyalarnen büyük emiyetni ayaqqapnıñ tübüne bereler. Onı ğarpta kibi yapalar, yengil ve yımşaq, yürmesi qolay olsun dep. Podoşnıñ ve tabançnıñ arasında anatomik paralonı, yürüşinde o ayaqnıñ şekiline ala ve bu ayaqqapnı kiygende pek oñaytlıdır. Öyle hususiyetleri ayrıca ev papuçlar içün oñaytlıdır. Onıñ içün olarnı fabrikalarda farqlılarnen çıqaralar, farqlı tüslü, aqaylar ve qadınlar içün. Ustalar aytalar ki, endi 20 yıldan ziyade tavşanıñ yünden yapılğan ev papuçları rağbetlidir, em de farqlı tüslü. Belki de olarda qadınlar özüni yımşaq kibi sayalar, amma fabrikalar alıcı memnün olsun dep er şeyni yapalar. Bu mevzuda şaqa eteyler, eger çiçeklerni, köbeleklerni begenseñ, yaparıq, fırğa ufaq olsa bile. Onı endi alıştılar. Onıñ içün bir sırada farqlı mahsulatlarnı tikeler. Meselâ, bu sırada bir deñiştirüvinde 1100 ayaqqap çiftini tikeler, alıcığa ise 100 ya da 150 çifti kerek, öyle sımarışlarını birden tikeler. Fabrikada til añlaşmaları yoq. Eñ müimli kerekli vaqıtta er şeyni yapmaq. Eger yetişmeseñ, er şeyniñ qaytaruvı ve qaybet etüvi. Mında ayaqqap malzemesi farqlılarnen keleler. Sıñırlarnıñ qanunlarına köre, Ukrainada tek 100 kün çatışmalı ola bile, soñ olarnı qaytarmağa kerek. Vaqıtta er şeyni yetişmek içün bazıda eki ya da üç deñiştirüvine çalışmağa kerek. Avropalı alıcılar öz ayaqqaplarında malümatlı etiketlerni körmege isteyler, olar farqlıca yapıştırılalar. Eger yañlış yapsañ, pek yaman. Çünki ihrac içün er ufaq şey emiyetlidir. Farqlı memleketler içün tekenine köre, er kes içün er şeyge yahşı etmege tırışalar. Belli pulnıñ etikatkasını o şeyde temiz insafnen qoymaq içün, onıñ içün maqtanması yeri bar.